NCRT ni swrwngthai rokni laibuma rokni phunukthai haktoni BJP haphang rokno tei swlaimung phunuka Kerala ni Montrokra Pinarayi Bijayan. Obono kebungi tabu lama rokni naharthai Kerala ni yaksi haphang. Chasalo Kerala haphang rokni rungni Montri Bishiban Kutri Shaklaika Obhai swlaimung rokni bisingtwi Kerala haphang. Obono twibo kubangma mungsa naikol thairokni bisingtwi boni phunuk thairok naharmung tongo. Chasalo Tribontopuram rogo koktum thurani kuthumlaimung khlai. Obhai jorano ahastini yaksi haphang rokni Montri Shaklaika Obhai geno RSS taibongni naikol thairokni bisingtwi swrwngthai rokni swlaimung rok tubumani oborokno goshina harmaya Kerala haphang. Oborokno rogino Kerala swlaimung rokni bisingtwi rokno boni goshia hanai. Aboni bagino jungjota hasti naikol thairokni bisingtwi NCRT boni tewasa snam thairokni sanlaimung rojaka. Aro sajaka Kerala hai obhai keno swlaimung bichab rokni phunuk thairokni bisingtwi abono wansuk khlainai obhai jora rogo hayungni rungni raita rokno naharthaibai NCRT ni joto swrwngthai rokni bisingtwi rokno kotal bichab rok phunuk sakmani ajorao no NCRT saklaika oborok history bichab rogo simia swrwngnai rokni swrwngthai rokni bisingtwi borokni jungjalo klai tongmani oborokno khamo khiklaina bagise a bichab rok slaijago hnai Bureau Report Channel Dinrat